¿Sabes? El otro día me enteré de que lo normal es comer pan untándole mermelada. Bueno, sabemos que lo normal para nosotros es un sueño. Pues al parecer no voy a terminar de pagar la deuda antes de morir. También estoy seguro de que nunca jamás voy a salir con una chica. ¿Cómo voy a traer a una muchacha a esta posilga? Ni dinero tengo para una cita. Si pudiera pedir un deseo, pediría morir luego de acostarme con una mujer.